Oras madihita saluhut na manginang ibaga sa tikyon taparade maroha do pikirata pinalomat dohoti camita pertanyaan di minggu pasapulono pondung Trinitatis martanyang mahita asini roha ma dihamu asian debata ama do sian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Amang inang na hinaholongan hatami debata nagabe ujahan di hita ima nanienet siang buku ni Daniel bidu tolu mamuka sian ayat 10 tolu saharo di ayat 10 walu songonoma didok disih demi piri-pirion jalan muruk situtu masih Nebukadnezar ngadokon ikon buanon si Sadrak si Mesak do si Abednego tujolona jadi terbuang mana tolu halaki tujoloni rajai dungi nina si Nebukadnezar mamadok nasida atehe tongodo ale Sadrak Mesak do Abednego dang olu hamu mamele tu debataku jala dang olu hamu marsoba tu gana-ganaan sere nang upajongjongi ope molo olu hamu nuain disidi bege hamu suara ni sarune tulila asapi arbab sordan gondang do sadok ragam-ragam ni parhinaloan marsinggang jala marsoba tu gana-ganaan nang hupaulii alai mulu soolo hamu marsoba ikotok kinai hamu tipalonoton tuliang pamurunan namar nala-nala demi idau manang debata dia natuk palua hokamu sian tangaku jadi Roma alus ni si Sadrak si Mesak do si Abednego madok tu rajai ali Nebukadnezar dan pola alusan nami ho anggota ringot tu nabidok nih mololomo rohani debata nami nahului hami sai paluaon na dohami sian liang pamurunan namar nala-nalai dohot sian tangamu ali raja nami alai nang solomo rohana ikomboto omu do ali raja nami naso olo hami mamele tu aka debatamu manang marsoba tu gana-ganaan sere naung pina cong-congmi pido sahatna uriana hinaholongan amanginang dibagasa tikion ikon takas do hita di tonga-tonga ni ngolu taon jok do hita pajupang dohot aka sipiliton ada hal yang harus kita pilih di tengah-tengah kehidupan kita adong do pilihan nama buat kita holan tu sada kenyamanan tetapi sesaat dimana kita mengikuti arus kompromi dan kita mengikuti arus dunia songo dia napinatupan ni portibion batai hutem mah jalan sejok-jok do kita gabe berdasarkan ahado lomoni rohani akana adong di tonga-tonga ni humaliak gabe nadido ni dongatai do sahira nasitong gabedang adong dihita ujahan asa jongjok kita dihasitongan ni nataatusi maradopon hapor siap tu debata napaduahon natapilit ima hasatiaon atik pegodang na ikon siadupan kesetiaan yang beresiko di mana kita berdiri kokoh di iman kita
jongjok kita dihapur siota, manang songo dia pe patohan ni na adong di humaliata maraduk po kita, dohot akka yang menggoda kita, dan parduli hita disi, ala fokus do hita dihapur siona mangul tu de bata. Jala sarupa mai songon Sadrak Mesak do Abednego on. Budang do na mangela-ela ibana marhite hajongjongan ni hapor siona. Ikon rodo ibana marhite na patuduhon hapor siona mangulu tu de bata. Maradok pun raja na mangalehon tekanan. Marhite huaso, marhite hamuraun, marhite popularitas yang menuntut kita untuk menyembah. Ayo lodo sipata, porsea do hita tu dewata, alai uposto rohata molo na adong pardonganota parsaurata tu akka nagodang sinamotna. Kita diperhamba oleh harta, kita diperhamba oleh jabatan, kita diperhamba oleh kepentingan. Jala ido sonari nagabega-naganaan di zaman moderno. Amang inang na hinaholongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Hata ni dewata di bagasa tikyo manggobarhon songo dia do situasi ketegangan na adong di tonga-tonga ni luat bangso ni dewata. Jala dipakilalahon na toluhalak na porsiaima songo dia do pakorhon ni gora-gora dohon aturan na pinasaha ni Raja Nebukadnezar. Muruk do Raja Nebukadnezar ala dangolo Sadrak Mesak do Abednego marsoba tu gana-gana anak pinajong-jongna. Ala ni dilehod do tu si Sadrak Mesak do Abednego kesempatan kedua supaya mereka mau menyembah patung yang telah ia dirikan. Maka dengan tegas Sadrak, Mesak, dan Abednego mengatakan menolak, meskipun harus diancam, dilemparkan ke dalam perapian yang menyala-nyala, tapi mereka tetap menolak. Amanginang nahinaholongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus, Oma na ikon tahanguluhon di bagasan ngolu na marhapor syok ti debata. Dang mabiar ibana atik penungaro ancaman na ikon dipamasuk tu panurunan namar nala-nalai. Di bagasan hapor syaun nama noktong. Di dalam keyakinan yang penuh dan bergantung kepada kuasa Allah yang mampu menolong Sadrak, Mesak, dan Abednego. Hapur siaun na tugu dibuhay mai marhite panguluyon doho naolo makatidakon kuaso ni debata. Kemahakuasaan Tuhan yang kita sembah. Apakah kita yakin bahwa Tuhan sanggup menolong kita dalam perapian masalah, tantangan yang kita hadapi saat ini? Suku-suku dona kamang do ina asa om mata pausor-usor dinalaho pataridahon
hapur siota nama nada de batata jala di soma di pataridahon Sadrak Mesak do si Abednego mah. Mereka tidak gentar, mereka tidak takut, tidak panik, atau mereka bertele-tele dalam menjawab apa yang ditanyakan oleh Raja Nebukadnezar. Di bagasan hapur Sion, tegas do Sadrak Mesak do si Abednego mengalusi suku-suku ni si Raja Nebukadnezar. Mereka berkata, tidak ada gunanya kami memberi jawaban kepada tuanku dalam hal ini. Mereka telah membuat keputusan iman. Iman abui tidak di ayat 10 itu. Di dalam bahasa Indonesia di Doksongono. Jika Allah kami yang kami puja sanggup melepaskan kami, maka ia akan melepaskan kami dari perapian yang bernyala-nyala itu. Dan dari dalam tanganmu Raja. Jala ima hapur Sion napi nadaridahon ni Sadrak Mesak do si Abednego. Waduh hita kamang do ina. Tolap hita do madok songoni ditiki di bagasan parukilon, di bagasan hasusaan, di bagasan tekanan mingolu hita muai. Alai marhite terpuhong ikut takas do hita majami tahun barita nauli sian nasaroha adong hubungan nama cai rosuk di ngolu tahun rap do debata asalam taat tu si dolomoni rohani debata. Banyak yang datang kepada kita cobaan, banyak yang datang kepada kita yang menghimpit, menekan, bahkan membuat kita tidak lagi punya harapan. Tetapi Tuhan menjamin setiap kehidupan kita. Alani amanginang. Doa halus nih. Sadrak Mesak do si Abednego di puncak pernyataan iman mereka, iman ayat di ayat 10 tidak dibaga bahasa Indonesia di doa. Tetapi seandainya tidak, hendaklah Tuhan mengetahui ya Raja bahwa kami tidak akan memuja dewa Tuanku dan tidak akan menyembah patung emas yang Tuhan dirikan. Amanginang hapur Sion nasi songono na bergantung pada kekuasaan Allah. Dang hola marnida mujizat, dang hola marnida ikon gabe sonang, alai molotumpe ikon mate, ikon mago ngolu taong, alai di bagasan hapur Sion nama noktong tu debata. Ido hatuaon na ikut jalon ya kena Sion. Dan inilah yang mereka nyatakan dalam iman. Mereka siap menerima risiko terburuk, yaitu kematian, demi kesetiaan iman mereka kepada Tuhan. Iman yang dewasa adalah iman yang berani berkata seandainya tidak. Artinya, meskipun doa kita tidak dikabulkan, meskipun keadaan tidak berubah, meskipun kita harus menderita atau rugi, kita tetap tidak akan berpaling dari Tuhan. Komitmen mereka ini adalah tanpa syarat. Dangadong molo ditanyoko Tuhan, ikon pelehono kusongono dangadong hata si songoni. Alai atik pe iko mate yau, alai iko manotong dol satia, marhapur siau tede bata, ikon sondo. Amanginang nahina holongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Wain tu kita mah. Waduh kita mananda di bata. Waduh kita lo menjami tahun berita las di rohai.
sian nasa rohata molo dang tahanguluhon pabaenan ni debata patdonganion ni debata di bagasan nguluta alani marpos di roha mahita manang somod dia pe nataadu pinuain amangin na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus say didongani Tuhan debatado kita laho mamulus ragam ni hamaulun jala dipargugui jala dipatau jala dipasu-pasu dongoluta asa sianima bui tahan didakon ai debata nama nguluido nama nokto mangalehon akalas diroha di bagasan ni oluta atikpe kudang hamaulun na ikon adobanta amin martang yang mahina mau yate madiho ali Tuhan nama masu-masu nama ngalehon parbinotohan marhite hatam calo mali Tuhan nasa pangiduan nami jala dipotoho dari Tuhan dan diarupan nami di tonga-tonga di parmuluan mangasahon asini roham tuho mali Tuhan upasahat hami asini rohani tota Yesus Kristus tot holong ni rohani di bata amado persaura di tot di perbadia ima nama masu-masu kamu saluhut amin orasma dihita saluhut